Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aziya Arkan Rohingya Zuban Board or torfóttun, Arkan Rohingya Zuban Board or torfóttun sébok háñtara loiyóre házir ói giyé. Tóile háñtara nombor sébokor mazé ki hoór hoilé, yián aziya añára saiyúm de sébok iín kiyólla uçédde, sébok iín gurutto diyóre saiyúm añára fottí zone, hás goríyore ekkán mut hotá táibo, mut hotá yiánolla buli sébok iín tulá zar. Bout kisímma YouTube or mazé, endilla Facebook or mazé, ódode mane bicí bicí class ókkol solodde endilla asé. Ér bútore hotá yián añára fottí zone kéyal goijjúm de, Rohingya zubanor mazé hon fissún asé de, mani awasore bodolibálla, manire bodolibálla buliyóre ki ki hodún cis asé. Hórkat, alamot en hoiyóre. Hodún hórkat ókkol ar hodún alamot ókkol en hoiyóre hodún cis ókkol asé. Tóile iínore hon zagat estemal goré, kiyólla estemal goré, hotá nomma estemal gorí faribó. Tóile ei cis iín añára saiyúm hás goríyore. Tóile aziya yián sébok tulá de cúdu iín hoçé estemal ó, kiyólla estemal goré, keéngorí foribó, ei cis iín añára saiyúm. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arkan Rohingya Zuban Board or torfóttu sébok 17. Théla. Théla ze hórofot aibó, hórof híbare dóra mikká félan di forá foré. Tóile yá buzá giyé de, eçé leká hísabe forá buzá giyé de, théla ze hórofot aibó, hórof híbare dóra mikká félan di forá foribó. Tóile yar agor sébokor mazé forá giyé de hár baiyor babute. Hár bai hoóde íba ze hórofot aibó, hórof híbare norom mikká félan di forá foré. Tóile hár baiye norom mikká félan ane, tóile hár baiyor arekkán awaz asé. Hár bai aiyé de hórof híbare age awaz bon, fice niyác bon en hoiyé. Mane ziya, tóile awaz bon de bade niyác bon óibo de, kini gorí niyác táibo, zendilla niki bai, ba afor hár bai, bah, ba afor hár bai, bah. Héndilla gorí ki táibo? Héna gorí hár awaz loiyóre, diba niyác, hár awaz diba niyác, kini gorí niyác táibo. Thélaye awaz niyác fúañti bondo goríbo. Thélaye ki goríbo ze? Awaz niyác fúañti bondo goríbo. Yar bade dóra mikká awaz óibo, mane zendilla niki ore al, al, eçé ar niyác no táker. Bat, endilla niyác no táker. Mesalor mazé dahá giyé. Tóile sai, a afor théla la al. Tóile thélaye mottor maáni bodoloni yián saiyúm. Thélaye maánire hoilla bodoloni yián saiyúm. Maánire hoilla bodole só. Zendilla niki ehón asé de al. Zodi théla uan no táke de gile, yar mazé al en ói zaibi. Théla uan no tákile ki ói zaibi ze? Al ói zaibi. Te al óile maáni ek dhoilla, al óile maáni arek dhoilla ói zaibi. Tóile al hoóde íba onora borkir mazé al asé de yián dekór, endilla al, borkir al en hoó, otóba al hoóde gile, tóile al só de alore hoó, otóba hodún hoóde dada goille de, íbare al goille de en hoó, al fora hái one en hoó. Théla fora háite hoóde al fora hái one en hoó, só de yián, ei hotá iínor maáni bodoli zaibi. Tóile abar bat, bat íbar mazé, ba afor théla ta bat. Tóile bat íbar mazé théla uan no táke de gile, tóile mazé bat, en ze ba afor théla, ba afor ta bat. Bat mani, tóile yiántu tuáñre ki gorá diye giyé? Bat gorí diye giyé. Tóile abar íbar de ta de gile bat, bat ói zaibi, bat, bat. Fuainde dudor bat hoó diya, ei dudor bat ói zaibi. Fuainde ta dile. Tóile abar English ot amma but, ehón ergua lofz hoó diya but, ar zendilla but hoile íba théla diya foribó. Tóile ehón aijja saiyúm de lamba hotá hoibálla no sai, bette gorí hotá yián añára gurutto diyum de, thélaye maánire bodoli de. Mane ze thélaye ki goré? Maánire bodoli fele. Théla tálla estemal goitte maáni bodoli zaibo de yián zaga yián saá foribó, maáni hono bodoli zaibo de saá foribó. Tóile endilla théng, ta efor théla nga théng, ta efor théla nga théng. Théng hoile, mane, maincór théng, gorur théng, ene théng hoó de diya. Ful. Fa ufor théla la ful. Tóile ibá zodi théla uan no táile ful. Théla uan no táile ki ói zaibo? Ful ói zaibo. Maáni bodoli giyé né ze? Tóile maánire bodoli giyé. Dha afor théla ka dhak. Tóile zodi ki théla uan no táile dhak. Dha afor ka dhak. Uitar ekka dhak. Ene zaibo, buijjó né ze? Tóile théla dile dhak. Ban dhak, dhan dhak, utor dhak, doin dhak hoóde dhak íba ói zaibo. Yar fore sai, za afor théla la zal. Zal íbare zodi añára théla uan no dile, mane ziya, ki ói zaibo? Zal. Za afor la zal. Zal hoile, zal mariyóre mas sáde zal hoile, hoile hoó, etoba noóile sular mazé zal théli do, ekka zallan théli do, hoóde zal íbare hoile hoó, maáni bodoli giyé. Zor, za ufor théla ra, zor, zore, tóile zor yiánor mazé zodi théla uan zodi no táke de gile, gazor. Ki ói zaibo? Zor ói zaibo. Za ufor ra, zor. Tóile buzá foribó de thélaye hár baiye ki gorí bodoli fele?